Батарейкӑсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелесе хамӑрӑн тавралӑха, ҫутҫанталӑка упрама май пур. Республикӑра пурӑнакансем ҫак мелпе усӑ кураҫҫӗ-ши? Хӑйсем ӗҫне пӗтернӗ хатӗрсене ӑҫта хураҫҫӗ-ха ҫынсем? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пиртен кашниех кил-ҫуртра, ӗҫре батарей хатӗрӗсемпе усӑ курать. Тӗрлӗ техникӑна хута яма шӑпах батарейка кирлӗ. Анчах чылайӑшӗ этеме пулӑшакан ҫак пӗчӗк хатӗр ҫутҫанталӑка мӗнлерех пысӑк сиен кӳнине пӗлмест те. Усӑ курнӑ батарей хатӗрӗнче магни, кадми, хура тӑхлан, никель, цинк, шӗвӗ металл тӑрса юлать. Ҫавӑнпа та усӑ курнӑ хыҫҫӑн батарейкӑна тӗрӗс тирпейлеме пӗлмелле. Ҫак батарейкӑсене пирӗн ӗҫре те, килте те пуҫтарса пымалла. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ контейнерна пуҫтарса хурса утилизацине сдавать тумалла. Эпир ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелеме уйрӑм машина тупасшӑн. Вӑл ҫирӗплетлӗ графикпа хула тӑрӑх маршрутпа ҫӳрет. Республикӑри халӑх усӑ курнӑ батарей хатӗрӗсене пухас ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Акӑ Вӑрнар районӗнче пурӑнакансем ҫак тӗллевпе ятарлӑ акци те пуҫарнӑ. Ытларах унта шкул ачисемпе вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Батарейсемсӗр пуҫне эпир пластик бутылкӑсен крышкисене пуҫтаратпӑр. Экологине хамӑр пурӑнакан ҫӗре, хамӑр пурӑнакан сывлӑша вӗсем сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ӑна малтан ачасене линейкӑра ӑнлантаратпӑр. Вара ачасем пӗчӗкшерӗн килте ҫав пуҫтарӑннӑ батарейкӑсене килсе параҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тунӑшӑн шкулта вӗренекенсене тав хучӗсемпе те хавхалантараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – ҫамрӑк ӑру ҫак акцие тытса пыни, унта хутшӑнма ял халӑхне те йыхравлани. Пухнӑ батарейкӑсене эпир Шупашкар хулине кайса паратпӑр. Хальхинче халь пуҫтарнӑ батарейкӑсене эпир Министерство природных ресурсов Чувашской Республикине кайса парасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.